Pininali tumafan la so video long nang kithan ponji la bangke max security hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai aputhak sin nang than pachini pion ikpo kopia Voreng Avarsai ma kon ana pus vacancies duma ka applying ji ko son ma la so details non nalitum la so video long si tek pon long ikpo nalitum la so YouTube channel anta subscribe kelang pulte subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon nage non pathek pen max security hin pen kapik lang pon Voreng Avarsai aputhak le lang polonang lapen cethan polonang tangde non pathek pen cethan polonang max security guard recruitment 2025 aputhak lapen max security guard hin pen stame penang andak post vacancies kapik lang pondo nalitum dak screen along thek polong ekpo jong sinalitum claim junjining hang polotangte Kicengsi details labang kenang litum dakpen kilang paprang mati kecini paprang lab nangzi labang ke kenang sot la so puthak non max security guard recruitment 2025 aputhak non pathek pen lang ponthul nang kicengsi qualification aputhak lang damlo pulte qualification ko an sikenang jima pulte nalitum dakpen ki tok pon theklongji no qualification required mate qualification nang litum class 8 le pass ta chok class 5 le pass ta chok class 10 pass ong mi ong lo lapen ka an man litum kachar lang deng ki ong la ansi kemelo stamedak qualification school dun depin atum stamela bangso max security guard Voreng Avarsai long nalitum claim dun long exi lapen gender dak gender ke naing bangke gender la bangke nalitum male stame chok lapen female stame nalitum labangso Voreng Avarsai long labangke nalitum claim dun long exi arloso tame pinso tame lapen la son thak salary structure puthak lang damlo pulotangte nalitum screen along thek pon long exi jong sinalitum 8 hours duty jong se claim pulote monthly nalitum 13,000 pen 18,000 an atangka nalitum long pon ekpo mate arnisi long jong si 8 hours claim pulote lapen jong si arnisi along 12 hours jong sinalitum claim pulote 17,000 pen 29,000 nalitum par man long nalitum long ponik po mate chikloijon long nalitum long ponik po lapen puthot dak benefit mate ali dak do lang labang so max security guard along pf staminalitum dak pen long ponik ji provident fund lapen ESIS on staminalitum dak pen long ponik ji employment state insurance tame lapen bonus staminalitum dak pen long ponik po bonus our ali staminalitum long ji lapen gratuity la nalitum dakpen long ponik po lapen food provides tami alang litum dit dakpen food lahita provides ponik po mate kichu kijun alta alang litum dakpen pi ponik po lapen job location la puthak lang damlo pulote job location la bangke toigo nalitum jong se claim ji pulotangte kechengsi la bangke dak nalitum la number 1 long thek long ji job location la bangke Vijayawada long nalitum long ponik po lapen Sri City mate sis puta pupu la sodim ta nalitum job location jong se claim jing ham puta la sodim ta claim long po number 3 Hyderabad long stame nalitum do lapen Visakhapatnam long stame do Bengaluru lapen Nelori along stame do lapen la son thak puto do tulang ladak 7 number along Chennai long stame labang sa job location labang ke alang litum kibi pondo lapen nalitum jong si claim dun jining hang punotangte daki pipon la contact details daki pipon do nalitum la hinia number do nalitum colleague la colleague lo pule details la pen klar dagalam nalitum arju iglong po la pen alang litum dak website stamedo maxguardindian.com la so website long dam stame ho dak details salam nalitum thekdam long ekpo lapen ke claim dun de labang ke nalitum ning ke hanglo sitame claim dun ji ning hang polte nalitum kicheng ko details labang ke arju lab lapen chini lab pele nalitum claim dun ji sitame claim dun igon lapen non nili adak max along ke claim dun abang phitum a photo non nili nalitum apan la so video long na piklang ponik po la screen along thek pon long exi lata dak Assam long pen ke dam mate ke claim dun abang phu atomang selo lapen dak pinso det kali arlo so tum stame doi ko nilin puthot na piklang pon tuik po la nalitum screen along thek pon long ekpo labang ke arlo so tum lo lapen labang so photo nang ke sen labang ke company pen sinili fan stame nang sen iglo nalitum dak thek pon long exi
lapen lason thak dak photo doi golang nili ala bhai ke ahok pet a photo lo hoda ke claim dun vek abang fitum a photo iglo nalitum la thek ponlong ekji screen along nalitum dak thek ponlong ekji command to hotse labangso photo ki click malata nalitum dak dates tamed du iktaiji 25 May 2025 morning apor se labang ka uthailo adim labang ke Visakhapatnam Andhra Pradesh longlo nalitum lahai hoda company hin pensinili fantanaisen iglo lahai photo labang ke last photo stame nalitum lang ponikon dak stame stame hoda ke claim dun abang phutum a photo ang selo nalitum la thek ponlong ekji Johnson nalitum stame claim lo pulte la achoy long stame la max security la pen identity cards stame details nalitum la sono address stame nalitum long ponikpo la thek long ji nalitum hodak pen la company hin pen sinili fantana sen iglo labang ta nalitum la screen long thek pon long exi labang ke max security alo golo alang litum da company alo golo la pen website stame do hola website long nalitum dam lo pulto da stame details photo soto nalitum ang ton details long pon ekpo da stame contact details anta nalitum long pon exi jongse nalitum claim dun jining hang pulte la da ki pipon details contact details mate contact number long nalitum chingki gong call ikon nalitum jongse ning hang pulo tangte la pen la website stame do ji la so website long stame nalitum dampen ada details salam bang nalitum thek pon long ekpo la pen salary mix en nalitum dak technology duty nalitum da 8 hours claim lo pulte 13,000 pen 18,000 analitum long pon exi 12 hours claim lo pulte 17,000 to 29,000 monthly nalitum dak pen long pon ikpo la pen qualification la bangke no qualification required mate nalitum kachar lepin pen stame la bang so security a Voreng Avarsai la bangke nalitum claim dun long exi la sepini short information nang ki 1p la bangke la answer lo la pen nalitum jongsi claim dun vekji pulo tangte details chini pame arju pame pen le nalitum claim dun igon la pen nili kinali tumhan claim dun vekon pustame nang force pe mate nang puike nang litum jongsi ning hang pulte la bangke claim dun stame chok ekji tangte do me thakmi kadu kawe kar british 2.0 youtube channel long kelangara do ana fan stame nilin pen kardom